Buphang phangsani bedek bupura yaphang mura ma thansa. Buphang phangsani bedek bupura yaphang mura ma thansa. Buma khoroksani bwsa bwtwirok chwngle o hani bwsa. Tiprasa, Tiprasa. Chwngno ma tongha le Motha rok twi rimo. Ekhe chwng le twi klik twi klik khe twi bo saphe rok bo sarok mai bo maya mai bono phirok thangha. Twi bono chwngba chomoska. Twi sarok iso pi pi pa pa iso khlai rok se khao no pai rok girong pai. Tong pai da. Ano ridi. Khakchang ma tong le. Ridi chwngno. Chwngno rikhe se khakchang kugo. Miya kugo. Tabo bing je bing le hamo sia pho pe koi chwngba je bing chen tongmo ba khe bik cha. Je thio pho. Norok age boron twi nwng tong? Twi sani twi u thanglai manu o chwle. Twi sukhlaimo twi peret. Twi chak khene maro. O, are bo koi semai hamai rok nakhe. Ta bo bar ya ya. Ta bo le maya. Norok kami rogo abo supply rok kwrwi da? Kol rok supply rok? Kol pho kwrwi, supply pho kwrwi. Sorkar ni hoite kuno supply rok rwjaya de norok kami o? Supply maya. Maya, mungha se biya ya. Chwngno le, ang bono twi pho manu ya. Twi laiphang sokhlaima rok khao no tongna chwngba. Laiphang sokmong twi rok, walai sokmong twi rok no tongna. Abono nukma tongo. Age pho ang twi riya phine kol bo kwrwi, supply bo kwrwi. Je ang twi o twi sa tongno koi berai tongno khao mano ha. Chwng le. Phai thino no ma thangjago chwng le. Aborok no thino khe rugi phone jahas ka. Watwi phai khe walai sok sikhle o. Buphang sok sikhle o. Abono no khe khao sok no khe ba rugi ba phiya de. Ma chwngba raja rok twi rwphaiba khakchang no ma tong hana. Khakchang ba tong chwngba. Chwngno kaham khe khe ba chwngba yak ya. Chwngno kaham khe khe ba kaham kaham khe khe ba chwng ma chwng han da hayok nai cha ya de wngnai. Hayok nai se wngma le khe chwng. Norokni o kamini mung khe? Kunora. Kunora. Nini mung khe? Ai mung khe Bansirung. Media person rokno. Chwng tini Ompi 41 assembly ni twi, Ompi block ni hoite khe chwng tini YTF twi bakna phaikha oro jaga. Chwng bakha oro jaga o, tinta jaga o. Kunaram, Borchu, 10 kilo. Oro jaga chwng tinta jaga o twi bakha. Oro phai nuk phaikha onek no twi ni bangwi kothin tongmani ba twi nungjaknani bangwi ekdom hamya no borok nunglai tong. O twimani ba yang twi nala kochok thangjak bo hai rokno no chwng borok nungwi tongmani nugwi mankha. Boni rogwi chwng para bisingo swngwi nangmani. Tei o para ni hoite khe chwng borokni thani o khna phaikha je buphang rokni omo hai laiphang kosok bo hai rokno si twi khlaiwi nungwi tongo hwnwi chwng oro phaiwi si phaikha ba nugwi mankha. Se bono chwng bwskango teibo chini Ompi block YTF ni hoite khe chwng bwskango teibo twi phai bak phai phinai. Oro jaga tini waisa ya. Bwskango chwng teino je mansak chwng phaiwi tongnai tei pura chini 41 no chwng khobwi twi bakmani bangwi chwng ready wngjak. Bwskango joto jaga no chwng thangwi bagwi tongnai. Tini chini chwng YTF Ompi block ni khe twi bakmani jaga o phai manjak phaikha chini central ni members rok, chwng borokno puila hambai janago. Chini Joyonto Koloi tongo tei Indra Debbarma. Boni loge loge chini oro manjak phikha chini Ompi block ni YTF ni president Raju Debbarma. Tei oro chini o VC ni chairman bo phai sok phaijak chini loge o. Haino bono hambai maro chwngno loge rimani bangwi chini twi bak thani o. Tei bo chini leader rok kwbangma tongo Ompi block ni YTF song. Borok jotono hambai yapharwi chwng bwskango teibo chini YTF ni hoite khe je jagao chini Tiprasa twi manthoya oro chwng thangwi bagwi nai bubagrani dagimungno chwng twiwi tongnai hambai ma yapharwi joto oro chini tei waisa haino manjak phaiwi chwngno loge rwnai rokno tei bubagrano hambai, bubagra ayuk lokthung. Chwng uansugwini tongo je chwng mansak bom hai khlaiwi report nawi chwng ground level report nawi tongo chwng. Bom hai khlaiwi twi ri mano ba chwng kol de kaiwi ri mano eba khe chwng submersible de ri mano eba khe ba well swnamwi de je ri mano omo hai rokno chwng naikolwi no tabok chwng research ba ground level ni report nawi tongo. Chwng amono manmani loge loge no chwng chini senior rokno chwng yapharwi rwnai je ground ni twi manungya tongmani jaga rokno pura list nawi bom hai kwlai solution rwnai chwng borok aswk salainai kho. Chwng report no manbai. Boni loge loge chwng khlaiwi no tongo tabok koi ekta jaga o kol kaijagwi tongkha. Submersible rok bo khlaijak no tongo je twi kol kaiwi twi phainai jat jaga o. Je manya jang khe chwng well de ri mano hai bo chini YTF twi ni hoite khe chwng report rwnai chini senior leaders rokno tei administration no bo chwng je mansak borokni oro parani rok bai miliwi no chwng joto jaga no chwng application rok rwmani bagwi chaitogwi tongo tabuk. Tini swk jorao kaibwswk kamio twi bakjakha? Tini swk jorao chwng chai tinta jaga wngkha. Tei simo sai rikha Kunaram, 10 kilo, tei kaisa hwnkhe Borchu para o chwng twi bakkha. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe Nang Naihor Jamatia, Amarpur block ni, Amarpur district ni vice president YTF o tongo.